para sa maginhawang paghinga. Plemex Forte ang pinagkakatiwalaan ko sa ubo, sa hika. Pasalagundi, alam nyo na, Plemex. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Meron namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi, Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika, tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. Flex ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung dating masigla, pero hindi maiiwasan ang ubo. Mommy, I have something for that, Beth. Pink Lagundi for kids? Plemex for Kids Lagundi Zero. Sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Yummy! Para sa ginhawa ng mga bata, Flex ko ang Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Polusyon, bisyo, allergens at virus. Sa labas o sa loob, may mga sanhi ng ubo at hika. At pag nagkaplema, lumalala at tumihirap ang paghinga. Mahirap iwasan, pero pwedeng pigilan. Umiwas, huwag magbisyo, magmask. At pag may plema, ilabas. May natural na lagundi para dyan. Plemex Forte Capsule and Syrup. Sa ubo, sa hika. Basta lagundi, alam nyo na, Plemex. Basta lagundi, kontra COVID. Alam ba ninyo na ang halamang lagundi ay sinuri at napatunayang pwedeng magdulot ng ginhawa sa kaso ng mild COVID? Coronavirus disease, ang pandemic ng ating henerasyon. Nagdulot ng takot at pangamba sa buong mundo hanggang ngayon. Naagapan naman ang patuloy na pananalanta ng COVID dahil sa mga bakunang na-develop upang magbigay ng proteksyon laban dito. Pero bukod sa bakuna, meron ding halamang gamot na pinag-aralan at sinuri ng mga dalubhasa at siyentipiko para sa COVID. Lagundi, ang natural na halamang gamot sa ubo ay masusing pinag-aralan at sinuri ng mga lehitimong sangay ng gobyerno para sa science and technology. Ang clinical trials ay ginawa para matukoy kung ang lagundi ay makapagbibigay ng ginhawa sa sintomas ng COVID. Maganda at positibo ang naging resulta ng mga pag-aaral. Ayon sa clinical trials, effective ang lagundi sa pagbawas ng kalubaan ng mga sintomas ng mild COVID. Sa lagundi, may lunas, may pag-asa. At naglabas pa nga ang nasabing sangay ng tamang dosage sa pag-inom ng lagundi, syrup at tablet para sa mild COVID. Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.31 FM. Si Alvin Llorit sa Timog ng Barangay. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C! Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, ha? Opo, ma. Yes, Han. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Colhibal Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix.
Alright, marahay na pagka-morning po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Hindi po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyanin Martes, pizza o Miyerkules palan. Pizza 17 na sa bulan po nin July 2024, ini po ang 1 FM, 1 lang yan. Sundo kita ng alas 8 din pagkaaga, Tingog Din Barangay. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan po sa lado teknikal. Yan dyan si Darwin Obido. Ako po si Alwin Dobolel, Alwin Liobit po ini. Ibahanin do ako, sundo kitang alas 8 sunin pagkaaga ngunyan. Duman sa mga drivers on the road na nakatutok ngunyan na pagkamorning. Then, siyempre, sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Then, sa Gabos na mga nakaantabay na ngunyan, kumusta na po tabi kita ha? Maurano na pagkaaga sa Sendo Gabos. Paano ini? Makahiling daw kita, Darwin, kaining weather update ta digdi. Nakalaog na solo pressure ta. Pwede digdi. Daya kung kuwan kasi may Darwin. Pwede digdi. Mag-update kita kan weather. Digdi sa inverte. Ayun ka pwede. Yan. Diyan na sana. Ika daw. So weather. Okay. Pag-asa. Pag-asa. Nawara kaya so kuwan ko eh. So number kan sa cellphone ko eh. Kan pag-asa. Nadali kan so pag kuwan. Ikon mo na lang website kan pag-asa. Okay. Pag-asa. Yan. Yan. Okay. So aramon ta po tabian. Basahon ta na lang dahil tayo kayo po na mag-upload pa dyan. Kita na sana po. Pero sige, pero ba na? Binilagot. Yan. Sige. So mga nakaantabay, yan. One. Yan sana sa taas. One po As of 3 a.m. today, ngunyan po alas 3 din pagkaaga, ang low pressure area, pinagkakarkulo, susog po sa available data na nasa 200 kilometers east northeast o east northeast of Surigao City, Surigao del Sur o Norte, nasa 10.4 degrees north, 127.2 degrees east, southwest monsoon affecting the western sections of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. And weather condition po tabi ngunyan, ang Bicol region, eastern Visayas, northern Mindanao, Caraga, Davao region, Isabela, Aurora, Quezon, Marinduque, Asin, Romblon, cloudy skies with scattered. Anong scattered? Good morning, Mrs. Anong scattered? Ang scattered rain shower. So, paminsan-minsan yan, si Joby. Good morning po. Di ba? Ang scattered rain shower, paminsan-minsan yan. Iingin yan, anong paminsan-minsan? Minsan nun kakanuran. Kukuran ako nagdungan niya na pagkaaga. O niya na pagkaaga, tapakatapos ko kan pagibo ko kan barita ko ngunyan. Sabi ko, makulog ang sa kuyang. Medyo nakakamati ako nin gutom. Kuana 5:43. Sabi ko, programa baga ako nin alas 6. Baka akon malit ako. Tapos pagkuhan ko mauran nun, sinaho ko so uran, tamay rin coat man kita. Sinaho ko so uran tabi.
na grabing uran. Magkapamahaw sila dyan sa may paluwas sa rawis. Di sige, pag mauran kaya, pag mauran baga, iba manan namamati mo, ano, maski bago kang kakaan. Pag mauran, garo pirmi kang gutom. Iyo yan. Taday ka man nagiro kasi karon sa nasawa di. Karon sawa. Ayun na yan, Darwin. Okay na yan. 200 kilometers este sureste. Anan pag ang Bicol baya kaya kan bako sore. Northeast. Este, northeeste. Este, northeeste. Este. An pagkuangkaan. An term kayan sa Bicol. Sa Surigao del Surigao City, Surigao del Norte. Medyo kwan yan makusugo na uran. Habang nagraranayan digdi sa tuya, baka po magkaigwa kita nin maghapon na pag-uran. Baka magkaigwa kita nin paghapon na pag-uran. Kasubago, bako ito karaw-karaw sa uran. O nga nagloy-loyan din di 8. O dyan nga di sa may paluwa sa rawis. Nako, paluwa sa rawis, ngunya. Garo na so pigbabaha dyan na kuan. Lalo digdi sa may area kan, so digdi sa may palaogan sa samuya. Dyan sa inutan, bako digdi sa may pa sanwakina. Pigiiling ko daw, so guma ko na tubig na. Grabe so kuan kan tubig grabe so kuan. Grabe so oran talaga. Makusugo na oran. Okay. Bako krokalwag. Bako na ini daan eh. Sabi nga, daan lang yan. Mamaya libo na. Sige. Anyway, bako ina yan po tabihan sa tuyan na pag-ururunan ganyan na pagkaaga. Igwa na kita nin 15 minutos na makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Tigdi po sa Intirong Pilipinas. Aldaw po nin Merkules, Novena to our Mother of Perpetual Help. Pasalabatan taman ngo na ang samuyang mga sponsors. Honorable Vicente Baltasar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Dr. Pedro Marciliano III and Family, Bicol College, Daraga Albay. Dr. Maria Luz Tabuina Makasinag, President, Bicol College, Daraga Albay. Miss Mary Ann Loques, Bicol College, Daraga, Albay. Honorable Rolly Rosal, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Honorable Ato Valladolid, City Councilor, Legazpi City. Gold Street Good Luck Novelty, Peñaranda Street, Legazpi City. Manager, Mrs. Pilar Aquende. Yan po ang samuya ng mga sponsors. Novena to our Mother of Perpetual Help. At yan na hapon, tabi yan. Degdisa 1FM. Alas 4:30 after my newscast dyan na hapon. Okay? So anyways, ano po ang satuyan ng mga bareta? Ganyan. Kaso hapon, nagatindir man kita kang ginibong press conference as sukapihan sa bagong Pilipinas. Pinanginutan niyan tabi ni direktor kan direktor o kan Philippine Information Agency o PIA Bicol. Tapos siyempre yaon dyan so mga taga-media na iimbitaran. Ang kasarabay po tabi kasod niya mo so DENR DENR yun po ang kasarabay po tabi niya mo kasuhapon. Digdi sa ano yan, digdi po tabi sa ginibong pagtiripon pagtiripon po tabi regarding sa mga programa asin plano kan mga ahensya kan gobyerno tapang 8 itong edisyon pang 8 edisyon digdi po tabi saro digdi sa natawanan nindalan ta kasi sikaton bagaan probinsya nin Albay pag-abot po tabi sa quarry operations. Aram ta po tabi padagos na talagang grabe po ang
nangyaring quarrying. Maski da kita magpasiring dyan sa palibot kan Bulkang Mayon, dito naman po tabi pwede na madihara na. Grabe, lagduan po ang quarrying 24 hours. 24 hours ang quarrying dyan sa Putkan Mayon Volcano. Dahil mo man pwedeng sabihin na gabos yan po tabi legal, kasi kung gabos yan legal, dapat po tabi alangkawon nakuko ang revenue kan provincial government o Balabay, which is as of now po tabi nagbaba po yung revenue collection kan probinsya ni Albay pagabot po tabi sa quarry. Pagabot sa quarry nagbaba talaga so revenue collection. Si Miso, good morning Miso ha, dyan sa Tabaco City. Si Francia man, good morning, okay. Iyo baga, pagabot sa quarrying, medyo, kasi, aram nindo, panahon ni dating Gobernador Joey Salceda, congressman ngon yan. Kan panahon po ni dating Gobernador Salceda, nakadangog kamo ki kontrobersya sa quarry. Dahil ba ko? Do, ababa so, revenyong nakukuha sa Albay. Pero po, daiki nagdidilihin siya, pagabot po tabi digdi sa quarry. Sa quarry. Kasi ka ito, kadakol so bye-bye tapos so graba. Si dating Gobernador Salceda, nag-order po kayo sa paagikan sa wrong resolution, ay resolution po tabi, ali dyan sa Sanggunian, Panlalawigan, na magkaigwa kita nin open quarry. Bahala ka mo mag-quarry, bastang nakasunod kami duman sa requirements na pinagtuturol kan Department of Environment and Natural Resources. Deki problema, mag-quarry ka mo, basta pagdarahon nindo, i-take out nindo yan. Taan gusto kayo ni Congressman Joey. Initata ko lang kay sendong background na yun. Ang gusto kayo ni Congressman Joey, dati na kan gobernador, na yung mga waterways sa palibot kan bulkan, unload kan mga materyales hali sa Bulkang Mayon. So magayon, do diit anak ko ang Albay, ora naman po kinagdidilin siya. Dang pakiaram basta ang importante, dahil na po magpatrabaho sa provincial government, dahil na magastosan sa gobyerno sa dredging activity sa palibot. Taibala na ka mo. Kaunin do yan. Paitan do. So mga parasarap, so mga pasarap dyan na kuan. Sige, labo-labo. Wala ka nag-intindi. Barato po tabi so bye-bye, tapos so graba. Kan umidabot si Gobernador Bichara. Duman po kita nagpuon kan kadipisilan, lalo na po sa quarry operation. Inali sa open quarry, nagbabayad, tapos ang sabi, may mga, siyempre, kinorner na, kadakol-dakol bagang bantay, taka ito kam, nagkakuan lang kita ha, sinasabi talang digdi po, yung katotohanan, sa hihiling ta. Kaya ito, deki mga bantay dyan sa tinampo, Puon kan tumukaw si dating Gobernador Bichara, nagpuon na sa pagbabantay, pigbabantay na po, pigchecheck, kung ano-ano. Ito palan, apisar na nagpapadakol kan revenue collection, kan Albay, may mga collection man po tabi below the ground. So tago. Ito below the ground, under the table. Pero dito man sinabi na si dating Gobernador Bichara, siya so nagkukuha. Dito sinabi. So mga tao niya po. Sundo sa nakaabot si Gobernador Noel Rosal, nahali si Governor-elect Noel Rosal, nagsalida si Governor Grex Lagman, iyo mang giraray. May mga bantay Dahil man kita pwedeng magtaram nin, dahil man kita pwedeng magtaram na dahil nangyayari po tabi na diskarte dyan sa operasyon kan quarry because
ano ang purpose na tata kay puhanta pang magpara-sweldo nin mga nagbabantay sa task force quarry? Ano yan? Nataan baybay. Bantayan mo ang baybay. Tapos ang graba. Kung ura man po tabi nin ano yan? Kung ura mo pa tabi nin nakukuha dyan. Iya man sana yan eh. Natata nagsusweldo ang provincial government. Kung nin mga parabantay, kung ura dyan nakukuha ang matanos. Nganyan, kasi sabi nga ni Digdi, sabi kan DNR, kami nga pag 5 hectares below, sa probinsya, nga kami nakikiaram dyan. Nag-monitor sa nga kami, tapos kung igwa dyan ki mga illegal, ipipinalize me. Pero nga pag nagsubra sa 5 hectares, samuya naman. Pero taon-taon dyan, 24 minutos na, makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika? Plemex Forte Capsule. Ginhawa? Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex de Gunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mga probinsyanong nagtitios. Alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang probinsyano party list. Sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Hello po, Congressman Alfred De Los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Yung tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Iguana kita nin 31 minutos na makarampas po ang alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Liverade Slimarine Capsule. Liverade, it's liver lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Goodbye to Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na. Ang ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Alright, balik na ako digdi sa programa. Barang kita nin 37 minutos na po makalampas an alas 6 ni na pagkaaga. Konta naman ko na report hali dyan sa mula sa Metro Manila. Dili lang ta isang hinihinalang Chinese national na membro ng kidnap gang nagpakamatay. 3 kasama na arestar ng Bureau of Immigration
si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Namatay ang isang hinihinalang Chinese na membro ng kidnap gang na nagbibiktima ng mga dayon sa Central Luzon habang naaresto ang 3 nilang kababayan sa operasyon sa Pampanga ng mga operatiba ng Bureau of Immigration. Sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansenko na nangyari ang insidente sa loob ng isang condominium building sa Angeles City kung saan ni-raid ng grupo ng mga ahente mula sa Positive Search Unit ng BI sa ilalim ng pamumuno ni Chief Rendell Ryan C. Sinabi ni Tansenko na sa halip na sumuko ay nagtakbuhan ang mga dayuhan at nagtangkang tumakas na naging dahilan upang habulin sila ng mga operatiba ng Bureau of Immigration. Nahuli at naaresto ng mga tumutugis na ahente ang 2 sa mga suspect na kinilalang sina Peng Chengheng, 29 na taong gulang at Sho Oyibo, 33 taong gulang. Tumanggi ang kasama nilang si Wowen, 35 taong gulang na sumuko at binaril ang sarili na ikinamatay niya. Mananatili sila sa detention facility sa Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig City habang ang mga kasong kriminal na sinampas laban sa kanila sa korte at maharap din sila sa mga kasong deportasyon. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report mula sa Metro Manila. DWGO Live Report. Sige, so igwa na po kita nin 40 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mars, matindi ubo ni bunso ko. May hika naman si Junior. Nausog? Ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa mga bata. Totoo! Hindi chismis. Camille Prats Yambao po, nagtitiwala sa Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Alright, balik na ako digdi sa programa. Comelec Chairman George Garcia nakahandang makipagtulungan sa gagawing investigasyon ng Kongreso. Si Mar Rodriguez may report. DWGO Live Report. Mar, please come in. Ikinagalak ni Sagip Party List Representative Rodante Marco Naputol si Mar Rodriguez. Balikan na lang si Mar Rodriguez ha. Nasa linya niyan si Police Staff Sergeant Mercolito Lubendillo Jr. halin dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Mex, please come in. Magandang umaga po Kuya Alwin at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa DWRL Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Narito po ang pinakahuling mga pangyayari sa Kabikulan na kumpiska mula sa isang individual ang illegal na droga sa ikanasang search warrant operation ng mga otoridad sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Kinilala ni Police Major Herson U. Manindig, Hepe ng Jose Panganiban Municipal Police Station, ang suspect na si alias Josie, 39 anyos, may kinakasama isang negosyante at residente ng nasabing lugar. Bandang alas 11:46 ng hating gabi na inihain ang search warrant
number D-18-2024 ng pinagsanib ng mga operatiba ng Jose Panganiban Municipal Police Station at Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Highway Patrol Team na nagresulta sa pagkakakumpiska ng hindi pa matukoy na bigat at halaga ng illegal na droga. Naharap ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya sa ilalim ng Bagong Pilipinas ay naghahangad ng kaligtasan ng bawat mamamayan sa kanilang nasakupan. Kaya naman walang humpay ang kanilang pagsagawa ng mga operasyon hinggil sa illegal na droga o naugat ng kriminalidad para sa mas maayos at ligtas na komunidad. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Levindino Jr. Nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Maraming salamat, Merc, sa report dari dyan sa Campo General Simeon Ola. Alright, balikan ta na si Kabahaging Mar Rodriguez, Comelec Chairman George Garcia, nakahandang makipagtulungan sa gagawing investigasyon ng Kongreso. DWGO Live Report. Mar Camin. Ikinagalak ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ang ibinigay na commitment ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na nakaanda siyang makipagtulungan sa ikakasang investigasyon ng Kamara de Representantes patungkol sa sumambulit na $1,000,000 na offshore bank accounts na kinasasangkutan at pag-aari di umano ng isang COMELEC official. Dahil dito, optimistiko si Marcoleta na matapos ang naging commitment ni Chairman Garcia ay agad din itong magbibigay ng kanyang waiver of secrecy of bank deposits sapagkat sa pamamagitan ng nasabing waiver, magiging madali para sa Kongreso na maimbestigan ang di umano'y bribery na kinasasangkutan ng isang hindi pinangalanang COMELEC official na may kilalaman sa kontrata ng Miro Systems Corporation Limited. Ayon kay Marcoleta, ang isasagawang pagsisiyasat ng Kamara ay kaugnay sa sinasabing 18 billion pesos deal ng isang COMELEC official sa South Korean firm na Miro Systems para mapunta sa nasabing kumpanya ang kontrata para sa gagawing automation ng 2025 midterm elections. Matapos ang naging expose o pagbubunyag ni Marcoleta tungkol sa controversial na bank account ng hindi pinangalan ng COMELEC official, agad naman sumagot o bumuelta si Garcia hinggil sa isyo marang ipahayag nito na ang mga binulgar ng kongresista ay isa lamang demolition job laban sa kanya at sa COMELEC. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Alright, 47 minutos makalampas ang alas 6 ni na pagkaaga. Sige, ayos. Tamang-tama di. Maurano na pagkaaga. Sa sendo nga amin. Okay. Okay. So, sige. Tawan ng tanindalan ining iba pang mga issue tabi. So, anyway, sabi ko ni Sendo po, nasa kuwan na lang siguro yan. Nasa, actually, ang makaka-resolve man sa nakaini an issue po tabi is an provincial government kung talagang grabe po ang illegal na nagkakwari digdi sa Albay. Oni pa ang makonsuelo takasuhapon na hapot duman kung aram kan DNR yung pagpagibunin dakulaon na tinampo dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon.
6 lanes na tinampo sa pamitisan kang Bulkang Mayon. Then ang mabugtakan kikwarta, no? Tapos, mailawon. Nakikigda si Director, sabi ni DNR Regional Director Francisco Milla Jr., sabi niya, one time ngayon, yawn nga ako dyan sa itaas kan, opisina. Pigiling-iling ko ngayon dyan sa kwan. Nakikig nga ako, danata nga mailawon dyan sa, mailawon da dyan sa pamitisan kan Bulkan. So ginibo daw niya, ipinakwan gayon, inspeksyon niya kinagahan. Tapos so, natang niya mailawon. Siyempre nga, may tinampo dyan. Nakikigda siya, may tinampo na pala niya digning, alawa. Iniling niya da po tabi, ang importante dyan, lilikayan mo so inaapod na protected area. Protected area kan Department of Environment and Natural Resources o DNR. Nasa luwas man da po tabi ini. Kaya desindang maginibota, nasa luwas man kang protected area. Kaya lang ang problema, sabi ko ni Sendo po tabi, ora man baga problema ta road network yan para po tabi maagihan kan bihikulo. Talanganin man naggibukanin tinampo agyan sa nakang tao. Ano, nagrarakaw. Kaya lang ang problema digdita, iyan ang road network yan. Paano kung ganyan pwedeng magamit yan so mga gustong magpasiring dyan sa Haranikan Bulkang Mayon, pwede ka mo. Paano po kung alimbawa nagtuga o nagputukan Bulkang Mayon, natabunan? Di ba sayang kang kwarta ni Juan de la Cruz? Sayang po kang pirak ni Juan de la Cruz. Iyan ang isipon ta ano? Kawawa po yung mga taxpayer. Do sabihon ta po na yaon sendo gabos an bulangon yan. Yaon po tabi sendo gabos an bulangon yan. Dahil man ki problema ko ta Ata siyempre, mga oragonon kamungon yan. Dahil man ki problema po tabi akong nahihiling digdig. Kaya lang, dapat pinag-isip taman, ano ang maitatabang ka ini? Pang matagalan ba yung magiging serbisyo ka ini? Dahil masasayang sa oras na nagkakaiguanin mga kalamidad, siring kan pagsabog kan bulkan? Iyan pailawan. Natatapapailawan ta. Garo taman sa pig-in kami na sa tao na magdyan ka mo. Tamailawon. Tourist destination. Aram ta po na bawal nga dyan maglaog sa 6 km permanent danger zone. Yaon ang gad sa 6 km permanent danger zone. Aran niyo na. Nataaram ta po kung arin mapotokan mayon o blae. Iyan Bako nagparasayang kita. Kasi ura na kitang mabugtakan kan kwarta kan gobyerno na project. Kung ura kang project, ura kang dilensya. Paano kan makadilensya ang ura ka mang project? Aber daw. Iyo baga. Ura ka man nga project, paano kan makadilensya? Dapat ayo ka kung na project, tanganin dro dilensya ka man. Nonoy. Nonoy, makadilensya ka man. Makadilensya ka man lamang. Iyo po yan. An sa tuya ng mga opisyales kan gobyerno. Di ba? Iyo po yan sa tuyang mga opisyales kan gobyerno. Ngunyan. Kawawa yung Pinoy. Sige. Anyway, ano pa ang sa tuya ng mga bareta ngunyan sa nasyonal? Si Comelec Chairman George Garcia. Si Comelec Chairman George Garcia po. Kwan ngunyan, nasa medyo may diferensya talaga siya ngunyan. Binubungkal kan mga congressmen binubungkal sa kan mga congressmen aram nindo po
Saro lang diyan na may masirip, na may mapatunayan na nagkasala diyan sa official composition kang COMELEC commissioners, including the chairman po. Raot po ang bilog na komisyon. Lalo na ta ang pinag-urulayan ta digdi is automation law. Kasi may nagluwas baga na kung kaya daw po pinaboran kan COMELEC yung mero kan Korean firm na yun po ang manginginot sa automation election po tabi sa 2025 just because igwa po nin kuan ata igwanin kickback, so nagkapirang mga opisyales kan COMELEC ay daw kickback. Ngunyan nagluwas po na igwanin mga inaapod na offshore account. Offshore account. Duman sa ibang nasyon. Kaya ni offshore sa ibang nasyon yan. Ngunyan, siyempre bilang ika ang chairman, ika po ang namamayo sa COMELEC, nag-execute tulos nin Weber si George Erwin Garcia, yung COMELEC chairman. Sige nga tangan, ngayang matapos na yan, o niyaan sa Kuyang Weber, pabuksanin do yan na account. Pag dahi ka nag-execute ni Weber, pag dahi ka nag-execute po tabi ni Weber, automatic, automatic po na dahi ka man talaga po, dahi man talaga yan po tabi, bubong kalon kan bangko unless otherwise may orden po ang korte. Yung Anti-Money Laundering Council, AMLAC, iyo po ang manginginot dyan. Sumasusup kang kata, maski di ka mag-Weber, pag korte na nagbuot, tapos AMLAC, may hiling po tabi talaga yan, maski di kang Bank Weber. Di ba, magkakasurupugan kita ngunyan. Di ba? Magkakasurupugan po tabi kita ngunyan sa kuha na ini, sa disposition na ini po tabi. Kaya so COMELEC chairman, hindi no trato daw. O sige, execute ako nin Weber. Kaya lang sabi ko magkasendo po, sisay manatontong opisyal kan gobyerno, empleyado o opisyal kang gobyerno, na ikananga bas, mawalat ka po nin ebidensya na aram ta po tabi padagos na sa bangko, dito man sigurado kung do igwa kita kan inaapod na bank secrecy law, pero pagabot sa AMLA, tudas ka. Pag nagkaigo ng investigasyon, maduman sa AMLAC, tudas ka. Di ba? Maski igwa kita ki bank secrecy law, aram taman po. Yung ginigibo, maski nga na yan ng mga politisyan na yan, natasisay man aber daw. Do, sabihon ta na uraman kita konkretong ebidensya. Pero, sabi ko nga na isendo po tabi, public knowledge na eh. Naan mga politisyan, mga darakulang politisyan po, ang saindang kayamanan, properties man yan o kwarta sa bangko, dahil man talaga yan ipinagpapangaran sa sainda. Nagagamit yan din mga pribadong tao po. Tangani po tabi na duman itago yung saindang kayamanan. Never na ibinugtak din dayan dyan sa sainda po tabi na salen. Kasi kung sa salen, pag-check duman kan AMLA kung may kwarta kang 1 milyon sa bangko, ura ka man niya 1 milyon sa bangko, saan niya yan tinago mo? Ngaya kay sa ibang pangaran, may kaso ka naman. Dahil ka nagtataram kan totoo. Di ba? So, yan po ang issue dyan.
Day man ki matuga natuntong opisyal asin empleyado kan gobyerno. Tabi, na mapadakop sinda sa sadirin din da po tabi na bitag. Ano ba nga ni dyan na opisyal? Nakatukaw, congressman, tapos kontraktor. Abo nga ni nindang maaaraman na sa indaan construction company. Abo nga nindang maaraman. Day man po nakapangaran sa inda. Igwang nga ni kisarong party list po tabi baga. May sarong party list po. Ini nga nindo po an construction company. Bako man na nakapangaran sa iya. Ibang tao po yung ipinangaran pero sa iyaan. Public knowledge yan. Taso tao pong ipinangaran niya, ura man kakayahan na magsadiri po nin magbakal ki mga heavy equipment. Day man kakayahan. Ipinangaran ng potabi because abo magpangaran sa politician na kontraktor. Di ba? So dahil mo yan basta-basta madadakop unless otherwise na makakuha ka rin whistleblower na nakakaaram lang kan sa iya po tabi na transaksyon. Ganun yun kasimple. Sige, maparam na ako Igwa na kita nin 1 minuto antes mag alas 7. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Oftin Lutein Capsule. Sa araw-araw na pag-inom ng Oftin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Oftin. Kapag kakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Oftin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Oftin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Oftin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1, 2, 3, let's go! You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan,
asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 4 minutos lampas ang alas 7. This time check is brought to you by Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na! Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na pag-atod ng informasyon hay sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marheda pagkaaga albay, asin Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal, monitoring sa core operations albay, prioridad kan Dinar Bicol, air quality kan Bicol, nasa Loris pa. Brigada Eskwela kan DepEd, preparado naman. Mga bareta kita sa lado nasyonal. Pilipinas kasabay sa inot na pagkakataon sa destinasyon kan Prince Air Force Mission na naglibot sa Indo-Pacific region. SF outbreak lalo pang naghiwas sa Vietnam sa ibong kan ibinidang anti-SF vaccine. PCG siniguro ang pagtabang sa mga apektado kan baha duman sa Mindanao. Kongresista Ibinosol na isabay sa PhilHealth coverage ang makabagong dialysis machine para maparahayang kalidad kan buhay kan mga kidney patients. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C! Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, ha? Opo, Ma. Yes, Han. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. Aldaw na kita ko niyanin Miyerkules, pitsa 17 po sa bulan ng July 2024. Alwin Dobolel sa indong tagapagbareta detalyas kan mga bareta ngunyan sa lado lokal.
Siniguro ni Department of Environment and Natural Resources Bicol Regional Director Francisco Milla Jr. na maigot na ang ginigibong pagbabantay kanasambintang ahensya katakod sa controversial na quarrying operations digdi sa probinsya ni Albay. Sayang sinabi na katuwang ibang mga ahensyas na sa irarom kan DNR obligado ang mga quarry operators na sumunod kung ano ang talaan kan batas. Sa ginibong press conference, lininaw ni media na nagpapalawas din cease and desist order ang sa indang opisina kontra sa mga illegal operators kan quarry. Pwede man ibasura ang Environmental Compliance Certificate kung mapatunayan sa investigasyon kasabayan mga LGUs kung nagkasala ang sarong individual. Sa ibong nalado, nangapunan manini sa host na probinsya na i-monitor din marhay ang sa indang operasyon tangani na maiwasan ang mga reklamo pa. Sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado lokal, inako ngunyan kan Department of Environment and Natural Resources na dakol talagang pagsuhay na ginigibo kan pirang mga politiko katakod kan paraning eleksyon sa 2025. Ini katakod kan kadakol na mga tarpaulins na minsan ipinagpapako pa sa mga puonin kahoy. Sa sinabi ni Direktor Francisco Milla Jr. na igwanin karampatan na padusa duman sa mga nagsusuhay, lalo na sa mga nagbubugkos asin nagpapako sa mga puoning kahoy. Siyang pinaglinaw na igwanin grupo ang sa indang ahensya tangani na i-monitor ang sitwasyon lalo na sa mga barangay. Maraming salamat, Joshua. Okay, Arpolins, layo pa ng eleksyon. Meron pong batas, existing law, na ini-implement kami diyan. Una, yung pagpapako sa mga kahoy. Kasi violation po yan, injuring trees. Pag yan ay nakapako sa kahoy, bawal po yon. So talagang inaalis po namin. And pangalawa, kung mahuhuli, minsan kasi hindi nahuhuli. Di ba? Yung in the act of yung pagpapako, nalalaman na lang natin, nandyan na, kinaumagahan. So, pag during elections, kung mapapansin nyo, meron kaming task force, kasabay ang COMELEC, kasabay ang PNP, kasabay ang other law enforcement agencies, nagkakaroon ng Operation Baklas. Pero dito, tinitingnan namin kung may makikita kami talaga na nakapako sa kahoy. Sabi ko, yun ang may violation yun, ay a-actionan namin po. Yun ang batas sa mga tao. Pero sa pagtapo naman ng basura, ay kailangan talagang... Yan po si Direktor Francisco Milla Jr. kan Department of Environment and Natural Resources Bicol. 12 minutos makalampas ang alas 7. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika?
Plemex Forte Capsule. Ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Degunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Goodbye lumipas siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye lumipas siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Ang makatulong sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Ang makatulong sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Ngunyan sa mga detalyes pa kan mga bareta sa lado lokal na sa Cote, ang Philippine National Police Bicol ang 1.556 million na kantidad ng illegal na droga kung saan 228.5 grams ng shabu asin 50.2 grams naman ng marijuana ang sa ginibong operasyon nakalis na simana Hulyo 8 Sundo 14. Ipinapahiling daw kan trayon po sa operasyon ang epektibong tatabangan kan Law Enforcement Unit, Intelligence Personnel as in partner agencies kan PNP Bicol. Pinasalamatan naman ni Police General o Brigadier General Andre Dison ang komunidad para sa daing tunong na pagsuporta asin daing takot na pag-report sa makadudang mga aktibidad na nangyayari sa sendang mga lugar pasiring ngani na o sa pagkamit kan drug-free Bicol Region. Naglangkaw sa 4.1% ang inflation rate sa Albay kan Hunyo sa 3.6 sa kan Mayo panginot agambag digdian makaskas na paglintoto sa presyo kan mga pagkakan. Sa pahayag ni Philippine Statistics Authority Albay Supervising Statistical Specialist Cross Dory Lee sa ginibong press conference sa na nasa 7.2% ang inflation rate kan po asinan alcoholic beverages ngonya na o kan Hunyo kumparar sa 6.4% kan Mayo. Naglangkaw ang presyo kang gulay, prutas, asin, ready-made food. Nagambagban sa makaskas na paglangkaw sa presyo kan housing, water, electric, gas, and other fuels, lalo na sa presyo kang kerosene, liquefied petroleum gas, acid electric bill. Nailista naman ang atrasadong paglangkaw sa presyo kan alcoholic beverages, tobacco purchasing, household equipment, routine household maintenance, health, transport, personal care, asin miscellaneous goods and services. Mentras tanto dahil naman nilistang pagbabago sa education services, restaurant and accommodation services, asin ang financial services. Ang mga probinsya naman kan Sorsogon ang may pinakahababang inflation rate na nasa 2.2%, mentras Camarines Sur ang may pinakalangkaw sa 5.5%. Sa minunod po ang Masbate na nasa 5.4%, Catanduanes 5%. Asin Camarines Norte 4.5%. Pinagpiripipiraran ko niyan kan Department of Education Legazpi ang sarong simanang Brigada Eskwela na may timang bayanihan para sa matatag na paralan. Konsen ini ang preparasyon sa pagbabalik ng eskwela sa mabot na Hulyo 29, 2024. Sigon kay Senior Education Program Specialist asin Division Focal Person kan Brigada Eskwela Helmer Ballesteros sarong simana ang Brigada Eskwela nagigibuhon kan mga estudyante magurang asin si stakeholders kani na maglinig ang mga gamit sa laog kan eskwelahan. Aminado po si Ballesteros na hababa man sala ang pondo na pinagtatao sa laog din sarong taon sa kada eskwelahan. Sinabi niya na ang pondo pinagbabasar sa numero kan enrolled na learners sa sarong eskwelahan o iyo ang pinag-aapod na maintenance and other operating expenses. Sigon pa sa opisyal, nagkaigwango na nin assessment sa kada eskwelahan gani na hilingon asin aramon kung sisay uari na iporprioridad na pukusan nagagastusan na eskwelahan. 22 minutos po makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Ato dyan sa Indokan ang probinsyano party lists. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga probinsyanong nagtitios, alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang probinsyano party list sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Hello po, Congressman.
Alfred de Los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Yung tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal ako na digdig. Salamat tabi. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga
Pag-aga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 28 minutos makalampas ang alas 7 ni na pagkaaga. Detalyas kan mga bareta kita sa lado nasyonal. Kasabay sa inot na beses ang Pilipinas sa Destination Conference Air Force Mission na maglibot sa Indo-Pacific region. Ito sa taho naman kanobeto conference na mapakusog pa ang defense ties kayni sa Pilipinas. Bidog ini kan sarong contingent hali sa Prince Air and Space Force na makiparty sa Pigasi 2024 na mag-stop over sa Clark Air Base Pampanga. Ipahiling ang commitment kan European country sa panindogan kayni para sa libredong biyahe asin na paglayog kan mga eroplano sa reyon sigon kay Prince Ambassador Marie Pontanel. Ang Pigasi 24 ang taonan na Prince Mission sa Indo-Pacific region na objetong ipahiling ang air power projection. Malayo ang nasabing Prince Mission, lunad ang duwang Rafale multi-role fighters sarong A400M tactical lift aircraft as in A330 aerial refueling and military transport aircraft sa pagbisita kay sa Pilipinas. Sa stopover kang contingent sa nasyon, pinaglalaoman magkakaigwa din bilateral activities para sa matabang sa pagpapakusog kan mga pondasyon sa air-to-air cooperation entry kan France asin Pilipinas. Sa presente igwang nagpapadagos na negosasyon entry kan duwang nasyon para sa sarong defense pact para tugutan ang pagpapadara nin military forces sa mag-ibong dalado para sa pagkokonduser nin joint exercises. Lalo pa daw na naglobo ang kaso kan African swine fever outbreak sa Vietnam. Ini sa ibong kan inot na pag-aprobar kang gobyerno kang Vietnam sa duwang bakuna kontra ASF sarong tauna ang nakakalihis. Ang nasabing bakuna ang kainot-inote na sabinog na kinabahan na bakuna kontra sa hilang sa mga orig. Inutang nagluwas nin dokumento ang gobyerno kang Vietnam kung saan nakapalaman digdi ang pagandam na makaapekto sa domestic food supply asin na consumer price ang posibleng paghiwas pa kanasabi ng hilang. Ngunyan na taon uminabot sa 42,400 ang mga apektadong orig na kaipuan kada doon sa Vietnam matapos maraman na apektado talaga inikan ESF. Ini halos 5 beses na masalangkaw kumparar sa ipinararam sa culling operations sa nakalis na taon sa kaparihas naman na panahon. Manabot man sa 660 outbreaks ang nailista kanasabing nasyon ngunyan na taon mentras sa nakalis na taon manabot sa naman sa 208 outbreak. Kung magramdaman inutdang sinabi kan Department of Agriculture sa Pilipinas na naghahali sa Vietnam ang bakuna kontra ASF na gamiton para sa mass trial. Pero sinabi kan DA, tulos ining ipapatunong oras na magkaigwanin anuman na problema. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 32 minutos na makalampas ang alas 7. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver lover, boys. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay
na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika, sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilhin abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Sa detalyes kan mga bareta kita sa lado nasyonal, inasigurar kang Philippine Coast Guard ang pagtutok sa sitwasyon kan mga binaha na komunidad sa Mindanao, darakan diretsyong pag-uran. Sigon sa Coast Guard, District Southern Mindanao, nagtitinir nakadeploy ang mga bangka kay di ngani na maglalay sa mga residente na nangangaipo na maibakwar sa tahaw naman kan mga pagbaha. Apira sa mga inibakwar nakapag-restro ban ang PCG ng 16 na grounded vessel na padagos na pinagbabantayan kan mga nakadeploy na personnel. Nimpormara naman kan PCG ang may sadiri kan mga naisadsad na barko para posibleng pagguyod
sa mga ini para liwat na matanos. Sa presente, pinagbabantayan man kada ahinsya ang katubigan sa Mindanao para sa posibilidad na oil spill, daralaman kan na isadsad na bangka sa tabang kan Marine Environmental Protection Command. Nagsangat din resolusyon na si House Deputy Majority Leader Representative Erwin Tolpo kay dapat na legislador na naging kaminar sa Philippine Health Insurance Corporation na isabay sa sendang coverage ang pinakabagong dialysis machine na automated peritoneal dialysis tangani na mas maparahayang kalidad kang buhay kan mga pasyenteng may chronic kidney disease. Ang House Resolution 1789 sinangat ni Tolpo asin sa iyang pagiribahali sa ACT-CIS Party List na sinda Representative Edvic Yap asin Jocelyn Tolpo, Benguet Representative Eric Yap asin Quezon City 2nd District Representative Ralph Wendell Tolpo. Sa resolusyon, sinabi kan legislador ng CKD ang sarong dakulang problema sa pampublikong salud sa Pilipinas na nakapiktar sa milyon-milyon na Pilipino asin dakulang epekto sa kalidad kan sa indang mga buhay. Ang dialysis treatment, partikular ang hemodialysis asin peritoneal dialysis, ang sarong importanteng intervensyon para ang mga pasyenteng may advance sa CKD. Kompyado po na dakula ang pakinabang kang Pilipinas para maging host in loss in damage. Nagtutubod si House Ways and Means Committee Chairman Albay 2nd District Representative Joey Salceda na dakulan magiging pakinabang kang Pilipinas sa trayon po na bid para sa host kan Loss and Damage Fund Board sa irarom kan UN Framework Convention on Climate Change. Sinabi po kan ekonomistang legislador na dalan ini para magkaigwanin access ang Pilipinas sa financial resources na magpupondo sa mga lakdang kan Pilipinas katakod sa climate change adaptation and mitigation. Sigon sa kongresista bilang inot na Asian co-chair kan UN Green Climate Fund. Haloy nang ipinaglaban kan nasyon ang prinsipyo kan loss and damage na dapat tampadan nin kompensasyon. Paliwanag pa ni Salceda dahil maiwasan ang pagkawara o distroso bunga kang climate change. Kaya dapat panimbagon nin ang mga dakola sa industrialisadong mga nasyon na idinulot o sinulot tinda na climate vulnerable communities. Sinabi ni Salceda, ang Pilipinas ang may dara na moral ascendancy sa isyo kang climate change dahil saro sa mga nasyon na apektado kay ni apira sa may kukonsiderar man na global leader sa disaster risk reduction and climate change adaptation. Maigot na pinagdiguran kan Armed Forces of the Philippines sa report na may general na graduate kan Philippine Military Academy ang nag-walkout sa ginibong command conference sa Campo Aguinaldo. Sigon kay EP spokesperson Colonel Francil Margareta Padilla na fake news ang nasabi ng report. Gustong sabihon daining katotohanan. Sinabi ni Padilla na kaiba siya sa laog kan conference room kung saan ginigibo ang meeting asin daing siring na senaryo na nangyari. Sigon sa tagapagtaram kan AFE, napaka-professional ang urulay lalo na ang baliyuhan in ideya asin naging positibo ang pagtatapos kana sabi ng meeting. Magiramdaman naglawa sa report na may sarong top general ang nag-workout sa kasagsagan kan meeting sa Campo Aguinaldo dahil anta day kay nagustuhan ang issue na pinag-oorolayan. Matapos mag-walkout ang sarong general, sumunod ang iba pa. Sinabi na dai daw masikrumura kan top general ang pirang issue na suhay sa saindang mga prinsipyo. Dahil naman pinangaranan konsisay ang nasabi ng top general. Mientras tanto, siguro naman kay Commodore Roy Vincent Trinidad, spokesperson kan West Philippine Sea na nasabing report, may 100% daing katotohanan. Sinabi ni Trinidad na nakaprofessional ang mga militar asin dainin ini kayang gibuhon. Pagiramdam po ni Trinidad na maging mapagbantay sa mga nagluluwas na informasyon asin mag-verify lalo na sa social media.
Umilabot sa 16,114 ang natawarin ng tabang sa inot na distrito kan Leyte sa ginibong aid caravan kan mga ahensya kang gobyerno na ipinagbusol ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasunod ini kan pananaon ng ayuda kan suhapon sa 2,000 na kwalipikadong residente sa San Miguel Leyte sa irarom kan tulong pangkabuhayan sa ating disadvantage sa displaced workers o TUPAD. Ginibong payout sa town gym. Ang kada benepisyaryo nakaresibirin 4,050 para sa 10 aldaw na pagtatrabaho sa irarom kan Emergency Employment Procurement program na may kabilugan na 8.1 million pesos. Pinanginotan ni Attorney Mark Reyes, District Chief of Staff ni Speaker Romualdez, ang nasabing payout katuwang Department of Labor and Employment na representantes ni Dole North Leyte Field Office Head Engineer Emmanuel de la Cruz. Inabansin na ni San Miguel Mayor Norman Sabdao asin iba pang membro kang konseho asin munisipalidad. Ang pananaon ni ayuda ang naging sinyal ngani na makompleto na ang pagtatao ng tabang sa bilog na inot na district kan Leyte na representasyon ni Speaker Romualdez sa Kamara de Representantes. Sakop kan inot na distrito ng Tacloban City, ang mga munisipyo kan Tanawan, Babatnungon, Santa Fe, Alangalang, Tolosa, asin San Miguel. Ang sa ikaduwang simana naman, mananaw ng tabang, subitakat sa kabilugan na 72.94 million ang kalidad din ayuda na initao sa mga benepisyaryo. Party kan aid caravan ang card, tupada sin ACA program na nagpoon kan July 9 sa People Center sa Tacloban City. Sa banawaan kan Babatngon na sinundan kang card payout sa munisipyo kan Tanawan sin sumunod na simana naman sa iba pang mga lugar. Na-maintainer ka National Capital Region ang sindang pagiging champion sa katatapos na palarong pambansa 2024. Sa final medal tally, nakuha kan NCR ang 238 na medalya sa kabos na inintrahan na events. Nasa 98 digdi ang gold medals, 66 ang silver, 74 naman ang bronze. Kasunod ka din si ang Region 4A o ang Calabarzon na may 57 golds, 41 silver as in 53 bronze medals. Ang kabilugan na medalya ang nasa 161. Nagbukod naman ang Region 6 o Western Visayas na may 56 gold, 41 silver as in 41 bronze. Ang total na sendang medalya ang 138. Nasa pangapat ang Davao Region naman pang 5 ang host region na Central Visayas. Sa closing ceremony, personal na nagatindir si Vice President at Outgoing Education Secretary Sara Duterte asin nagtaon ni na mensahe asin na game na nakipag-selfie sa mga nasa binyo. 46 minutos po makalampas ang alas 7. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mars, matindi ubo ni bunso ko. May hika naman si Junior. Nausog? Ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa mga bata. Totoo! Hindi chismis. Camille Pratsiambao po, nagtitiwala sa Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kinonfirmar kan Maharlika Investment Corporation na popo na nanindang mag-invest sa importanteng proyekto kan gobyerno. Sigon kay Rafael Consing Jr., Presidente asin Chief Executive Officer kan Maharlika Investment Corporation, pinaglalaong maninda na maaprobara na kan board ngonya na Webes
ang Investment and Risk Management Framework na saro sa mga kondisyon na gagamiton para sa inot na proyekto na bubuhusan nin kapital. Sigon po kay Consing, posibleng sa ultimong kwarto kan taon ang mabusol na ang MIF. Sinabi ni Consing na kaiba o kabilang sa mga inot na proyektong bubugtakan kang kapital iyo ang renewable energy, digital connectivity as in healthcare. Paliwanag ni Consing, nagdesisyon sinda na naan mga sektor na kaipuan ka nasyon ang inot na bubuhusan din punan kapag nagdilinsya na ini o magkaigwan ng sobrang dilinsya sa kailuluwas sa Pilipinas ang pangangapital. Paliwanag kay ni na dagdag ni Consing, inot sa listahan na tatawanin kapital ang renewable energy lalo na aspeto kan transmission lines sa island provinces kung sain sadit ang kooperatiba o small power utility group SPAG na kinakakulong 34 o daipa nakakabit sa main grid. Sa siring po na paagi, matatabangan man daw ang mga lugar na ini na mapababa ang presyo kan sa indang kuryente. Opisyal ng membro kang Philippine Coast Guard Auxiliary si First Lady Lisa Marcos. Sigon kay PCG spokesman Rear Admiral Armand Balilo, ginawadan ang Premier Dama nin honorary rank na Vice Admiral. Nagpayag naman in pasasalamat si Lisa sa PCG sa sendang deng pagal na dedikasyon sa pagbabantay sa kadagatan na sin teritoryo kanasyon. Sinabi ni Admiral Armand Balilo na ginawadan ang inot ang Premier Dama nin sigon pa sa adigdi, nag-intras siya sa PCG nga na makapagtaon ng inspirasyon sa mga membro kanong organisasyon mentras pinagigibunin dan sendang poder para sa banwaan. Sa ultimong detalyas kan mga baretang nasyonal, nagtutubod si House Committee on Ways and Means Chairman Albay Representative Joy Salceda na dakol ang may bibidang lakdang ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang report sa bayan na magsasabing marahayan sitwasyon ka nasyon. Sigon kay Salceda, pinaglalaoman niya na ibibiklad ni Presidente Marcos ang pagbaba kan inflation rate sa 3.7% na nasa target range kang gobyerno pati na unemployment rate na nalista sa 4.1%. Trayon po man daw na may kukonsiderar ang 5.7% na pagbaskog sa ibong kan pagatrasado kan ekonomiya kan China asin na ang pabago-bagong global conditions. Siriman ang nasilyohan na kasundoan sa India para mag-supply nin bagas asin mas dakol pang mabawasan export restrictions. Dagdag pa man kang kongresista dakol ang nadangog hali sa Chief Executive ang sayang plano ngani nasimbagan ang global cost of living crisis ang pagtatawning compensatory relief sa mga paraomang nagtios asin apektado kan El Nino sa laog nin tulong bulan pataas. 51 minutos po makalihis an alas 7 nin pagkaaga. Ng Oftin Lutein capsule. Sa araw-araw na pag-inom ng Oftin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Oftin. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DWRL International News. Ibinasura kan judge sa Florida ang classified documents case kan Justice Department kontra kay dating US President Donald Trump. Sigon kay Judge Eileen
Eileen Cannon na sa iyang tinugutan ang motion na isinangat kang kampo ni Trump para ibasura ang federal case. Sa raw sa sabing rason, ang sinuhay daw kan Justice Department ang pagdisigdar kay Special Prosecutor Jack Smith. Marinaw na ang ginibo kan Justice Department ang pagsuhay sa appointment sa clause kan US Constitution. Inot nang nagsangat ni not guilty plea sa Trump sa pirang mga kaso na may relasyon sa pagkapot kay ni nin classified documents kay banan pagtatago niya nin mga national defense information. DWRL Sports News. Nagka-injury si 8-time Ballon d'Or winner Lionel Messi matapos maghali nin atab sa second half kan finals entry kan Argentina sin Colombia sa Hard Rock Stadium para sa Copa America. Sa nasabing laban, mahiling na nakulgan si Messi mintras pinagbalo niyang bukodo ng bola asin pinagprobaran ining sipaon bago pa man maglampas o deklaradong out of bounds. Digdi biglang nagbaliktad si Messi asin tulos kinaputan ang sa iyang walang tabay. Tulos naman siyang dumanan kan mga trainers asin dira sa sideline. Tinapos pa man giraray kan batikang football player ang kawat mintras nagiding kaiba ang bench sa iyang team. DWRL Showbiz Pareta. Ibinasura kang korte ang kasong involuntary manslaughter kontra sa aktor na si Alec Baldwin. Ang kaso may relasyon sa aksidenteng pangbabadil kan aktor bintras na sa shooting kan Pinoy Parang Darast kan October 21, 2021 na kinagdaan ni cinematographer Haina Hutchins sa New Mexico. Sigon sa desisyon kan judge na si Maria Marlowe na Sommer na bako matanos na naipasakamot kan prosecutors prosecution ang ebidensya sa depensa. Ang desisyon na hindi ang susog naman sa isinakat na motion kan abogado kan aktor na dapat ibasura ang kaso asin kinontra ang state investigation sa daitamang pag-turnover kan mga ebidensya. Asin digdi na po nagtatapos ang pagkatod niya mo kan mga bareta. Digdi po sa DWRL, bareta alas 7 na. Aldaw kita ko niyanin Miyerkules 17 sa bulan ng July 2024. Alwin Dobol ang sa indong tagapagbareta. Yan ang katripunan kan darakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan